bwskango kok sai tongo, borokni mokolni mwktwi nugwi ang prokash khlai mano, ang onubhob khlai mano, a dukhu bo hai dukhu wngkha na. Tamo hinkhe ang kusu bosor swkang ani ama bai ani baba no kwmajakha. Ani bagwi ang sai mano a dukhu bahai. Hoito je kwmajakya kho bo dukhu nangwi tongo, hai phano bo bini bak sagon manjakya kho bo onubhob khlai mano. 2012 o ang ani ama no kwmajakha. 2019 o wngkha ang ani baba no kwmajakha. Jephuru borok chwngno swngchar yakar thangkha, borok thwimani jora, dom laimani jorao ang borokni gana kwrwi. Jehetu chwng Kaitorni samung khlainai missionary pastor rok ba, chwng uro uro uri ma tongo. Jephuru borokno phobnani jora sokoi, aphuru chwng nogo phai sokoi. Aboni bagwi ang borokni bwkhago ani kha khama yapharo. Haiphano ani mungsa phan kwrwi, je ani kokthai kwrwi, je tamo kok sawi je borokno ang kha kwchangri kwlang mannai. Tamkhe aswkno kaisa phan rwi kwlangna muchungo ang jotono tini oro phai manjak phaijak okra chakra chwrai khwnwi jotono. Khoroksa borok thwinai thwi thangkha. Tabuk chwng kwthang tongnairok kisa uansuk laijaknai kok rok. Je thwilaio, achailaio, thwilaio, je obo hai khe mang je prakritik je law, Ishwarni kaisa prakritik je law, kerong je raida tongwi tongmani. Obo tamo? Borok tang buro achaikha, achaiwi tangwi biyang kwmai thango. Tumuno thwiya kwthang tongo hwnkhe nini amano ani amano chwng nukya hwnkhe chirikhogwi ringkhe buroni khorang phaio. O ama, o ama ringkha hwnkhe ang oro se barini khorang sokphaio. Hai hwnkhe ganti nokni khorang sokphaio. Hai hwnkhe gatini khorang sokphaio. Kintu tabuk ang ani totra chirigwi mobile phone no nawi mic phone romwi chirikhogwi rijak, ring sidi amano. Ani ama khorang se yachakliya. Ani babu kunu jagao khorang se yachakliya. Omo chwng buisu thwimani. Tangwi goti kha bo hai. Buphuruni simi o niyom wngkha. Tangwi borok manusini jibono o ghotona, o raida tangwi. Ar chwng khel khlai khe saimano chwng borokni simi o ghotona o niyom ya. O prithibi o buphang waphang toksa toksa jotoni same ghotona, same niyom. Chwng uansugo buphang rok thwiya, buphang bo thwiyo. Toksa toktwi yongsa kuksa jotono thwiyo. Boni bai thaijing chwng gan chalai pho chini langma khumbo bara hai se kisa satsani bagwi se baro login hoi se thango. Aborok chini jibonni ghotonani udahoron jak khumrok. Ishwar chwngno phwrwngna bagwi kisu ekta mari chinno kwbangma rwi kwlangkha o prithibi o. Je bono nugwino chwng chini jibonni kahini swrwngwi paio. O swrapsani bagwi tamo obo tangwi o niyom. Kisu kisu manwi tongo prithibi o prani ekdin ni bara thangya. Kisu yong yongsa tongo kusu ghonta ni bara thangya. Kintu aboni bisingo borok belai sonman rwjakha Kaitor bai. Borok agi hajar bosor thanglaimani. Bible sao, 800, 900 bosor romwi, 900 ni bara bosor romwi thangwi tonglaimani Adam song. Chini yaphangni puilani borok rok. Kintu boyos komite, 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 swngcharni boyos komi thangkha. Tini 100 lai rok chwng mansio. Ani babu kono rokom 100 lai kha thwimani. Ani ama 100 sogwi manliya thwimani. To aswk chini paithak omor. Ar chini somoyo to chwng 100 da uansuk mano tei sai manlaiya. Ar chini pore phai tongnai rok je bwswk bosor thangna abo to tei sai mano. Sombhoboto emon somoi phai no 50 no joto ni last. Aboni bagwi dati kailainani nangkha, karon khe bwsa pusi laini pori laini nangkha na boyos komni bisingo speed barikha. Jebabe duniya o mobile ni speed bari o, gari ni speed bari o, borok ni bo haino speed barikha. So o ghotona rok no naisingwi chwng waisa phano uansugwi de nai, omo tamo actually, tamo obo? Boroni law obo? Sabo srishti khlaikha o law? Tangwi wngkha? Ki obo apni ichhai borok khaui, swngchar khaui omo ghotona ghotik tongo hai de? Ihi, kebo khoroksa control khlainai tongnai aboni? Kebo khoroksa abono srishti khlainai tongnai? So abono tini kisisa chwng je kwthang tongjak borok rokni bagwi uansuk thai kok ang kok kwchari kwlangano. Je thwinai to thwi thangjak, abini bagwi chwng kichu khlai maliya, bo bai chwng tabuk kwrwngwi maliya. Phone number agi tongo, a phone tabuk tei binar sogwiliya. Lai manano. Abo sure kwrwi tini horo malainani thupon malai maya wngmano. Tei sombhob liya, tangkhe chwng tabuk malai tongnai rok tongo. Tabuk bini kaisa ghotona gori thangkha, bwskango chini bo gotinai. Chwng tini oro achugwi tongnai, khoroksa phano sure se miya, guarantee ri miya je ani jibon le mohai gotiglak, ang thwiglak. Chwng salsa joto miya. Kintu sabo swkang, sabo ulno abo kebo sai miya. Jotoni jibono no gotinai, o gotinai. Kintu tabuk o je thwimani ghotona goti tongmani pore o tamo goti phi? Abono khub borok kom uansugo. Abono tei salaini chini jora kwrwi. Nukhungo samung pailiya, chakrio samung pailiya, bebsao samung pailiya, bagano samung pailiya, ajilainani, mai bolainani, kheto khlainani, huk khlainani, rubber nailainani, chalainani chini samung pailiya. Thwimani pore tei tamo nangma tongphi, tamo ghotona gotiphi, boro achuklaiya kokno chwng salainai, buphuru chwng jora mannai. Suda ekmatro khoroksa swk thwikha hwnkhe bini bagwi kha khama panda khlai phuru chini kaisa jora chini bagwi sujuk phai sokphaio. Je chwng thwimani pore tei aro kuno kisu ghotona tongkha tongphi abono tei uansukya. Boni bagwi ang o sujukno nanani chwng takhuk bukhuk rok chakra norok thani. Je thwi hwnmani jinis tamo tei thwimani pore actually tamo ghotona tongphi, tamo jibon tongphi, abono tei kisa uansuklaiya. Je jinis chwng bazaro thangwi naituk mangla, shopping mall o mangla, bank o thang mangla, hoito sombhoto abo tini oro mannai. Tangwi thwikha borok? Puila swngmung obo se ang sak sak ma swngo. Thwimani jinis tamo? Tangwi thwikha? Khristoni sastro, Bible ni sastro, chini sastro Bible o hai ni 19 pod. 19 pod ni tola ni bwthango o kok sajak tongo je Kaitor Adam no kok sakha, borok manusyo ha bai takjakmani, hani nawi swnamjakmani, bo tei waisa o ha bai no misilai ma thangnai. Praise the Lord. O kok siri siti ono swijak chini sastro o. Siri siti ono. Kaitor swngchar swnam drobo, borok manusyo no sristi khlai drobo no kok swijak. Je borok manusyo no ang o hani nawi takha, borok manusyo o ha o no tei waisa o ha bai misilai ma thangnai. Tabuk chini je takhuk Purno Debbarma bo je thwikha, bono hao phobwi rijakha. Obo oboni karonwi no, tamni bo hani swnamjakmani, bo hao teisa misilai thangmani. Tangwi wngna nangkha bo? Kaitor borokno puila swnam phuru da Kaitor borokno thwinai jate swnamkha na? Hindu sastro twi wngthung, Hindu ni twi wngthung bo chwng khwnai mano je agi sotto jug ni kok chwng khwna lai khe, hwnkhe kubui ni mol ni kok khwna lai khe, hwnkhe Mahabharat ni Ramayana ni somoi ni kok khwna lai khe, hwnkhe Yudhishthir ni somoi ni kok khwna lai khe, hwnkhe dhormo twi borok rok ni jibono sotto jugo borok rok kusung kusung thanglai tongmani, tei borok thwi phano teisa sorgo twlangjakmani thangmani kok hino. Bible o baba haino teisa thwi phano thangnani kok Bible o sajak. Tabuk oro kok wngkha omo se je o thwimani je system tangwi wngkha na, yaphango swnamjak phuru simi da thwinai jat manwi khe chwng swnamjak khna. Tini je chwng oro candle sokka, o candle no je company je factory swnamkha, o candle swnamjakmani kintu painai jat khe swnamjago. Permanent tongkhlainai jat khe swnamjakya bo. Bo kintu original. Nokol manwi se ulta tongphina. Tangwi bole bo chwng simi se tongphano bo khamwi tongya. Kintu obo chwng bisingo khamwi bo tongo. Bo pai thango. Bono painai jat khe swnamjakha. Chini borokni jibon bo da painai jat khe swnamjakha na. Kintu tabukni je chwng bortomano nugwi tongmani mote le chwng painai jat khe swnamjakma hai. O mombati hai kheno. Kintu yaphango chwng actually mombati hai painai jat khe swnamjakmani ya. Borokno Kaitor swnam phuru mol brum brumni bagwi juk juk kwthang khe tongphlainai jat khe swnammani se. Kintu jwngjal phuru achaikha, somosya phuru achaikha. Adi Pustokni bijap chwngno swbai sao, Adam puila Kaitorni yak bai hani tagwi swnamjaknai. Jephuru bo swnamjago, bo aphuru kaisa pathor se, murti hai, hao gerokjak. Kintu Kaitor jokhon a hao takjak murti hai, murtini soman, lori suda manya, kok bo saimanya, kichu khlaimanya, jibon kwrwi, jib kwrwi. Bono Kaitor jephuru jibon rwkha bini bukhuktwi. Kaitor bini bono kuno takjak mwtaini rubo nugwi maya. Ar jibon ani bisingo dajak tongmani, bono thangwi oro kok sarwi tono. To, Christian thung, Christian ya thung, aro Christian rokni simi se Kaitor ya bo. Sara prithibini se Ishwar bo, jotoni se Ishwar. Joto dophani Ishwar. Tabuk o dopha je jati joto borok je thangwi kok sai himlai tongmanmani. Obo actually a pashan murti swnamjak, hani takjak, kichu pore o se chwng tabuk lorilai himlai tongmani. E somoini simi chini jibon chini o bwsago dajak kha. Aphuru simi hinkhe chwng chini jibon, ani jibon, nini jibon salai chengkha. Je jibon actually tamo, chwng dongmaya. Kintu a jibon actually chini bisingo kaisa tabukni jugo mobile software, application, technology ni basa bai sana wngkha hwnkhe abo kaisa software hai. Mobile o duita jinis manwi tongo, mobile o. Jara mobile use khlainai rok se. Je atta, atma je tongo se chini bisingo. Phola je chini bisingo jotoni sago tongo. Je chwngno kok sari himwi tongnai, kwthang je tongo. Abo thwiya jat manwi. Abo thwinai jat manwi, abono kuli kogwi bwtharwi, abono seng tanwi bwtharwi, abo thwiya. Tumungno ano bwtharo wngkha, o bahan simi se thwinai. Tei nani bisingo je phola Kaitor rwkha, a je jibon, a jibon thwiplaiya jat, tangwi mano Ishwar thwiplaiya jat. Aboni bagwi Ishwar wngkha ononto kalni bagwi jibon tongnai jat. A Ishwarni kosolo chwng borok mwnwi swnamjakmani bagwi chini jibono je jibon tongmani obo bo thwiya jat. Kintu o sori, jokhon Kaitor sao, nwng o bwsakno kaham lama twi twi tonnani. Pap ta khlai di, sumsok ta khlai di, hamya ta khlai di, ta khok di, khun ta khlai di, ta bwthar di, ta khok di, tatal ta sa di. Tongmung hamya ta tong di, chamung hamya ta cha di. Abo hai niyom raida bai khe jokhon o bwsakno kwthar khe tonnani bai Kaitor dagio, borok mwnwi tongna nai liya. Borok mwnwi jokhon o bwsakno hamya o use khlai khe, bebohar khlai khe, Kaitor rwmani a jibonno kwthar ba, a jibonno oro dirgo din tonnani sombhob ya. O mobile baba hai nango, o mobile jokhon virus habwi thangkha, software o virus habwi thangkhe mobile hang wngmani chengsinai, call khlaimani chengsinai, kwchaisinai, download khlaimani chengsinai, mobile derani chengkha. Aphuru tamo khlainai, o software no o mobile ni kariwi a software no refine khlaiwi tei waisa kwtal mobile o insert ma khlaijak. Hakhe se a software teisa kaham khe samung khlai. Aphuru obo tamo wngkha, obo khe kwthwi hai dek mo khiklai tongjak sini. Mobile dogano burung burung mobile choliya hai. Ngo belai durniti bisingo belai hamya, nungra, moila, kupulung wngwi tongkha aboni bagwi. A Kaitorni aroni phaimani jibon kaham, kwchwng ba moila nungra bai khe miliwi tongmaya. Jekunu twi kwchwng, hasing Harpic moila bai dalogwi chwng nungwi de mano ba? Bo alada wngwi tongo. Bono chwng sakina nango, filter khlaina nango, hamyano khibna nango. So chini bwsak hamya bai kupulung. Chini chinta, gyan, brain jotono hamya bai kupulung. Chini uansukmano bebak hamya ma. Age Kaitor rwmani a kaham, kwthar, kwchwng, kubui, kwthar jibon le o hamya bai dirgo din, dirgo bosor choli tongmaya. Kaitor alka ma khaisina. O yaphango borok mwnwi sini bisingo hamya o lama twi khe hapkha, suru wngkha, virus hamnani chengkha, aboni simi se borok thwina nangmani niyom khai thangkha. Haikhe borokno thwinani rwkha Kaitor, obo bo chini kahamni bagwi. Thwimani bai khe kaham wngkha. Thwimani kaham obono, jephuru ang kwthang tongwi tongo, jehetu ani sori sumsok bai kupulung, o sori sumsok gwnangno twlangwi ang Kaitorni aro thangmaya, Ishwarni aro thangmaya, karon Ishwar pobitro, Ishwar kwthar. O osusi jinisno twlangwi ang thangmaya bini aro. O osusino ang oro khibi kwlangno. Hakhe jephuru borok thwiyo, bo bini bwsak, o komor naijak bwsak, sok naijak bwsak, nosto wngnaijak bwsakno o haono yakarwi ma tongo. Na nwng bol bai sogwi oro thapla charo, na hakoro phobwi ha bai misilwi rwo, jeskon khlai di ekei bepar, tobo chwng o haono ma yakar.